Gis fearr tá chuí féin glan is a fhocal fíor. Ag troid son an duine tá lámh. Is a troid son a thíre. Ag rinn na hoíche feicfidh tú é lán an brat atá geal. Is thá a lámh i gcónaí réidh chun troid a naoi an rud atá bréan. Feicfidh gí a n-isir an Sár-Laoch train. Croí Mór an Sár-Laoch is fearr tá a chroí féin glan is a fhocal fíor. Ag troid son an duine tá lámh. Croí Mór an Sár-Laoch is